Bonjour. Cette vidéo est la première d'une série de 3 vidéos qui vont traiter de l'étude et du calcul d'une fonction définie par une intégrale dépendant d'un paramètre. Elles vont être axées essentiellement sur l'application du théorème de convergence dominée. Dans cette vidéo, nous allons prendre comme support de discussion l'exercice suivant. On pose pour x réel, grand f de x égale l'intégrale de 0 à plus l'infini de exponentielle moins t, facteur de 1 moins cosinus xt sur t carré dt. Premièrement, montrer que grand f est continu sur R. Deuxièmement, calculer les dérivés grand f' de x et grand f seconde de x. Et troisièmement, donner une expression simplifiée de grand f de x. Commençons donc par la première question où il s'agit d'étudier la continuité de grand F sur R. Alors la fonction sous le signe somme, nous allons l'appeler petit f. Nous allons donc poser petit f de xt égale exponentielle moins t facteur de 1 moins cosinus xt sur t carré pour t différent de 0. Alors pour étudier la continuité de grand F, nous allons utiliser le théorème sur la continuité d'une intégrale dépendant d'un paramètre. Notons d'abord que grand F de x est défini en un point x si seulement si la fonction sous le signe somme qui a t associé petit f de xt est intégrable sur R+. Nous allons donc montrer que grand F est effectivement défini. Autrement dit, nous allons étudier l'intégrabilité sur R+ de la fonction qui a t associe petit f de xt. Alors, étudions l'intégrabilité au voisinage de 0. Nous avons, lorsque t tend vers 0, la limite de f petit f de xt est égale à la limite de exponentielle moins t facteur de 1 moins cosinus xt sur t carré, quand t tend vers 0. 1 moins cosinus xt, on peut l'écrire 2 sinus carré xt sur 2. Et donc, on peut mettre cette expression sous la forme, la limite de 2 exponentielle moins t fois sinus carré xt sur 2. Alors, on met un xt sur 2 au carré en bas et on compense par x carré sur 4. Les x carrés se simplifient et le 1 quart en bas se retrouve un 4 en haut, se simplifie avec le 4 et on se retrouve, l'exponentielle tendant vers 1, on se retrouve avec x carré sur 2. Ceci pour x différent de 0. Alors la fonction qui a t associée petit f de xt est donc prolongeable par continuité en 0 si l'on pose petit f de x0 égale x carré sur 2, la limite qu'on obtient. Il se trouve que cette limite est aussi valable lorsque x est égal à 0. Il suffit de reporter dans l'expression de petit f en remplaçant x par 0. On trouve que petit f de 0t est nul. Et donc il admet une limite nulle qui est conforme avec x carré sur 2. Étudions maintenant l'intégrabilité de la fonction petit f voisinage de plus l'infini en tant que fonction de t. Alors, nous allons majorer, pour avoir une domination, nous allons majorer valeur absolue de petit f par l'exponentielle de moins t sur t carré fois 1, 2. 1 moins cosinus est majoré par 2. Donc notre fonction est majorée par 2 fois exponentielle moins t sur t carré. Et cette fonction qui a t associée exponentielle moins t sur t carré ou 2 fois est intégrable sur plus l'infini. Pour le voir, il suffit de montrer en la multipliant par t carré, elle tend vers 0. Et par conséquent, cette fonction est dominée par une constante sur t carré au voisinage de l'infini. Une constante sur t carré qui est intégrable naturellement, d'après Riemann. Donc la fonction qui a été associée petit f de xt est intégrable sur R pour toute valeur de x. On en déduit que grand F est donc défini sur R. Alors ici, intégrable sur R+, là,
0 plus l'infini, donc intégrable sur R+. Donc on vient de montrer que grand F est bien défini. Alors étudions la continuité de grand F. La fonction sous le signe somme en tant que fonction de deux variables est naturellement continue sur R croix 0 plus l'infini. T ici différent de 0. Cherchez une condition de domination pour appliquer le théorème de convergence dominé de Lebesgue. Nous avons la valeur absolue de petit f de xt majorée par. Là encore, on remplace 1 moins cosinus par 2 sinus carré de l'angle moitié. Donc, cette valeur absolue de petit f de xt est égale à la valeur absolue d'exponentielle moins t 2 sinus carré xt sur 2 sur t carré. Alors, on sait que la valeur absolue du sinus de u est majorée par valeur absolue de u. On peut donc majorer cette expression par exponentielle moins t fois 2 xt sur 2 au carré sur t carré. Les t carrés se simplifient et on se retrouve, bien sûr il y a ici un demi au carré, c'est un quart fois 2, c'est un demi, on se retrouve avec une fonction majorante égale ou dominante égale exponentielle moins t fois x carré sur 2. Alors cette fonction domine petit f, sauf qu'elle dépend de x. Nous cherchons une fonction dominante indépendante de x. Ce n'est pas possible sur R, mais comme nous voulons montrer que grand F est dérivable sur R, il suffit est continue sur R, il suffit de montrer qu'elle est continue sur tout segment de la forme A, avec A strictement positif. Alors dans ce cas, si on limite x à ce segment-là, on peut bien majorer la valeur absolue de petit f de xt par exponentielle moins t carré, a carré sur 2. Et cette nouvelle fonction dominante ne dépend pas de x. Et on voit bien qu'elle est intégrable sur R+. En effet, son produit par t carré tend vers 0. Donc, comme la fonction petit f qui a t associé f de x t, qui a xt ici, je rectifie un peu, donc qui a xt associé petit f de xt continue sur le produit moins a croix r étoile plus, alors on en déduit, d'après le premier théorème sur la continuité des intégrales dépendantes d'un paramètre, que grand F est continu sur le segment moins a, quel que soit a strictement positif. Petit a étant arbitraire, on a donc continuité en tout point de R, donc sur R. Deuxième question, nous allons étudier et calculer les dérivées première et seconde de grand F sur R. Alors commençons par l'étude de l'existence et le calcul de la dérivée grand F' de x. La fonction sous le signe somme, on a dit, c'est la fonction définie par petit f de xt en tant que fonction à deux variables égale exponentielle moins t sur t carré facteur de 1 moins cosinus xt. Cette fonction est une fonction dérivable par rapport à x sur R. Sa dérivée est naturellement, si on dérive ici, c'est la parenthèse qui est dérivée, donc ça donne plus sinus xt, et naturellement, avec un t qui sort, et donc ça se simplifie, on se retrouve avec exponentielle moins t sur t seulement, au lieu de t carré fois sinus xt. Ceci pour t différent de 0. On peut même donner la valeur de cette dérivée en 0 en utilisant la définition de la dérivée et en dérivant le prolongement de f par continuité. En 0, on a vu que f se prolongeait en 0 par x carré sur 2. Donc ici, la dérivée partielle de f par rapport à x au point x0, c'est la limite quand h tend vers 0 de petit f de x plus h 0 moins petit f de x0 sur h. Mais petit f de x plus h0, c'est x plus h au carré sur 2. Petit f de x0, c'est x carré sur 2. Et on se retrouve donc avec la limite de x carré plus 2xh plus h carré moins x carré sur 2h. En simplifiant les x carrés, on trouve facilement que cette limite est égale à x.
Donc ici, on a utilisé le prolongement de f par continuité en 0. Alors maintenant, cherchons une fonction qui domine cette dérivée partielle première de petit f par rapport à x. Rappelons que cette dérivée partielle est continue sur r croix r étoile plus. Aucun problème à voir ici. Alors si on se place encore une fois juste sur un segment, si x est entre moins a et a, on peut majorer, on va majorer la dérivée partielle première, mais on va ici utiliser le fait que la valeur absolue de sinus xt est toujours majorée par la valeur absolue de xt, ou encore la valeur absolue de sinus xt sur t est majorée par la valeur absolue de x. On en déduit donc que la valeur absolue de la dérivée partielle première de f par rapport à x en un point xt est majorée par petit a exponentielle moins t. On peut le revoir ici. On a la dérivée égale exponentielle moins t sur t fois le sinus. Le sinus va être majoré par 1, par xt, on simplifie de t, il reste x, et le x est majoré par a, puisqu'on s'est restreint au segment moins a. Par conséquent, cette fonction dominante est bien une fonction qui est intégrable sur R+. Il suffit de multiplier par t carré et voir que la limite est nulle. Donc grand F est bien dérivable sur le segment moins AA. Sa dérivée s'obtient donc, d'après le théorème sur la dérivation des intégrales dépendantes d'un paramètre, en dérivant sous le signe somme, ce qui nous donne grand F' de x, c'est l'intégrale de 0 à plus l'infini d'exponentielle moins t sur t sinus xt dt. Maintenant, existence et calcul de la dérivée seconde. Alors, la fonction dérivée première ou partielle première de f par rapport à x est une fonction continue sur le produit moins a r étoile plus. Très facile, aucune difficulté puisqu'on s'éloigne de 0. Elle admet une dérivée partielle par rapport à x, donc une dérivée seconde de f par rapport à x qui est égale à exponentielle moins t cosinus xt. Le t s'est simplifié. Maintenant, on peut même calculer cette dérivée seconde en x0 et on trouve 1 en utilisant le prolongement par continuité de la dérivée partielle première en 0. Pour ce qui est de la domination, la dérivée partielle seconde en un point xt est dominée par l'exponentielle de moins t, puisque le cosinus on le majore par 1. Cette fonction est bien intégrable sur R+, et par conséquent, comme la dérivée seconde est une fonction continue, nous avons donc que la fonction qui a x associé grand f' de x est dérivable, et sa dérivée s'obtient en dérivant une deuxième fois sous le signe somme. Ceci étant vrai pour tout A strictement positif, donc cette dérivée seconde est valable sur R. Quel que soit x appartenant à R, grand F seconde de x est égal à l'intégrale de 0 à plus l'infini d'exponentielle moins t cosinus xt dt. Alors, pour avoir une expression simplifiée de grand F de x, nous allons d'abord calculer grand F seconde de x. Nous allons le faire de manière simple, par partie. Alors, en intégrant par partie, c'est élémentaire, nous allons trouver f seconde de x égale 1 sur 1 plus x carré. C'est un travail élémentaire. Donc on en déduit l'expression de grand f', c'est arc tangent x plus grand f' de 0 qui est nul, ça donne arc tangent x. On en déduit l'expression de grand f de x, c'est f de 0 plus l'intégrale de 0 à x de arc tangent t dt. Encore par partie, on trouve que grand f de x égale x arc tangent x moins 1 demi ln de 1 plus x carré, et ceci est valable quel que soit x appartenant à R. Voici donc l'expression simplifiée de grand F sur R. Je vous remercie.